こんにちは、さかねの森です。さあ、今日は何の日かな。見て見て、すごいよ。雪山、山、海、森ということで、今日はここに来ましたの動画です。どうぞどうぞ。そのアラスカのシーフード協会の方から年に1回全世界のシェフの方を集めてアラスカのシーフードを一緒に料理するっていうイベントを開催していて、なんと今年私さかねの森を呼んでいただくことになりました。日本大好き。さて、お声がないといけない。日本では森さんにぜひということです。お声掛けをいただいてめちゃくちゃ緊張してるんですけども、名だたるねシェフの方たちと一緒にお魚を調理して日本の食文化を伝える旅にしてまいりたいと思います。はい、ということで、その前にランチを食べるそうです。結構風景が綺麗、もうすでに自然いっぱいです。Hi everyone, I'm Alvin. I'm from Singapore. I'm currently a culinary consultant. Yeah, nice to meet everyone.これだね、工場。毎回恒例のこの恥ずかしい状態で行きます。で、ここがアラスカシーフードのプロセッシング加工場で、なんかね、アラスカの面白いところはちっちゃいキポでやってる生産者の方たちがシェアして工場で、みんなで投資し合って一つの加工場を作ってるっていうとこがここみたいな。魚がないみたいだけど、加工の様子をちょっと見せますね。One of the big parts of small town fishing is ice. That if there's not a big ice machine, you can't really go fishing. So it goes about 10 tons an hour, and but.氷がすごく大事です。寒い。海水がちょっと入ってるんだって。鮮度が保つのも氷が大事だから、1日に300トン以上の氷をあそこで使うんだよって話。
とその氷の形状もすごいあのブレーク細かいようにされてて、しっかりあの冷やし込みができるようになってます。そこが冷凍するところで、あの生の状態で出てくるときはもうあの冷凍されてます。400人 の業者たちがここをシェアして、And some of them we get half and half. You cut the fish and half the fillet is red and half is white. キングサーモンって本当なかなか見ない。さ、こんな魚体で初めて見ます。For years it was much more than that's what they did. とかはこんな街です。あ、そうだね。こう、これでわかるんだって。ね、あれかも。Hey, nice to meet you. Yeah, from Germany. Hi, hello from Brazil. つけてつけて、すごいね。暖炉もある。これ本当に炊ける。あ、ガチ暖炉だよ。すごい。わあ、すごい。あったかい。あったかい。すごい。すごい。うわあ、すごい景色。ここでお風呂入るの最高だね。銀だらですね。まあ、いいサイズだ。なんか今日やることになったみたいです。Yes. Pacific North Fishery Management Council is meeting in Sitka, and this is part of the very robust sustainability story that we have here in Alaska. The most important thing to probably remember is that since 2017, blackout quotas are up about 240%. So it's really one of the silver linings when you look at a tax, you can look at all the different species and how they're doing. Oh my god, this is so huge. Oh my god, it's pale. It's a little whale. I made it. Yes. すごい、でもいいサイズだね。でもさ、Pretty much, I'm not sure what your guys' navigation is going to be, but there is a stand in the middle.
みんな撮ってますよ。As far as parking, I would advise to do with a skin block because it all kind of matches to the skin block. So if it didn't have it, then you're caught super flake. I don't know, I shot that, so it'll just fall apart. So the skin keeps it very good. You're gonna take the okay, yeah. But are you gonna season yours? Make sure good. It's nothing like miso that you see in Brazil. Like, it's not like Peruvian miso. You're gonna start crying. Yeah, it's sweet. Oh, really sweet. Really. It's miso. It's not real miso. Not like in Ukraine. It's brown. Yes? It's very brown. And salty. Strong. Miso is strong. Yeah. And Brazil is very brown. It's very strong.南アメリカの皆さんがこの骨が嫌だみたいだから、私たちに普通につけるときはあのつけたままやりますけど、今日はちょっと取って調理します。なんか嬉しいね、やっぱ日本の食材は素晴らしいから知ってもらってね。ミディ、だいたい3対1ぐらい。あとお酒、レバガツラ、いいお酒、大いい酒ないですの、それじゃん。Consistent plan is here. I just want to make it look like sweeter. Okay. And the solvent. Okay, so I'm just gonna drop here on these guys and marinate it. すごい匂いだ。あのさ、人に見られながらさばくとかさ、カメラの前でさばくのはさ、ちょっと慣れてきたじゃん。でもさすがにさ、いろんな国の人にさ、いろんなこと言われながらさばくのちょっと緊張する。みんなすごいあの最強味噌。これすごい気になる。生クリームかのように食べました。もうだそれ綺麗な。それ食べるの初めて見た。みんなスプーン持ってきてさ。そう、でもみんなこのお酒とかも美味しいし、みりんもどこで売ってるのかって興味津々だった。どうやらここでデモンストレーションやるみたいですね。こっちにもある。3箇所。外でやれるなんて気持ちいいね。すごい丁寧な仕事。いやー。That's nice. いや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 。ここから聞くとこで。And then I'm gonna construct another layer, and then I'm gonna put the tteokbokki。ちょっとできてきてない？あ、すごい匂い。寒暖差。上にさ、さっきの南蛮漬けみたいな。寒暖差、バター焼きと南蛮漬け。みんなシェフの顔になってる。さっきまで楽しくワイワイしてたのに。ね、全然なんかやっぱみんなシェフなんだと思います。シェフ。Do you want to dice those? Yeah. Fine. Like not a lot more. Like.
では焼いていきます。2日ぐらいつけてもいいんだけどね、最強漬け。I'm alright. Unless you want me to cut her up or something, yeah. Right? Well, you don't look like it. Yeah, I know, I think that. Okay, good. I've never had such a fancy. Psycho, okay? He's back up. Is the taste good? Mmm.美味しい？よかった。美味しい。Oh my god. It's amazing. It's amazing. Good. 美味しいってみんな。あ、よかった。Good. Yeah. Sugarcane vinegar.I really like the Lachi's coconut. Oh, wow. It's okay. It's okay. I'm gonna get some plates or something, eh? What do you think, Hannah? So tasty. Mm-hmm. Wow, juicy. Juicy. Wow. Wow. Amazing. Wow. Nice on them.Another one who worked in like Diverso, where David Muñoz, you know, yeah. He only like picked flowers. これ天然なんだもんね。すごいですよね。アラスカは 100% 100% 天然しかいない。養殖が禁止されてる。ふりかけライムマヨネーズ。おいしい。すごいマヨネーズがさっぱりしてる。水入れて。The Alaskan black cod we filleted yesterday, mm-hmm. took the bones out the middle and then laid the two fillets together with a little bit of Alaskan sea salt in the, in the middle just to help stick it, stick together overnight, mm-hmm. and then I've just poached it in water. A little bit of flavor.Put some bad block sauce over the fish stock. We've got a fish stock which was made from the bones of the black cod. A little bit of chopped shallot, a little bit of garlic in there, white wine, and then just reduced it down to a stick. Okay, black cod. I'm happy to like, give it a try. Just try it. Yeah.米ちょっとこうちょっと塩かけたらいいよ。塩俺美味しい。食べてみよう。ブラジルのシチュー。うん、ガーリックで味付けした酒蒸しみたいな感じ。ジンジャーフラワーがめちゃくちゃいい香りがする。
すっごい香った味する。辛っ。おいしい。日本人が馴染みある味より酸味がすごい強くて、ハーブの香りが、これがタマリンドってやつ。Yes, Alaska Seafood is loved in London. So the black cod you would find in lots of the high-end, fancy restaurants. Okay. So the seafood favorite for every day. I love sockeye salmon. I cook that a lot at home for dinner and that kind of thing. And then black cod if I got the choice. But it's not that accessible for every day. Can we dig in? Can we take a photo? Yeah, yeah. And then okay, you guys take a photo and send me later. Yeah. なんか日本のミートソースが変わったみたいな。ね、あ、ミートソースってそういうことか。焼肉のタレ。いや、そう、その最初。うん。うん。全然なんか日本の味じゃないわ。なんだろう、レモングラスみたいなちょっとハーブが入ってて複雑な味。ニコかっこいいキュンなんかカマさん優雅に風景撮ってますけど、後ろは仕事です。後ろはめちゃくちゃ労働してます。私も仕事です。これ撮影の仕事なんで頑張ってこいでください。両手塞がっちゃいますからね。そうなんです。フレフレかな、フレフレかな。めちゃくちゃ水かけてくるやん。やめてよやめてよ。わあ、すっごい絶景。どうですか、赤ちゃん、アラスカに来て。いやー、いつもできてますか。なんかさ、電波がそこまでこう入らないじゃん。そうだね。あと時差もあるからさ、どうしてもこう仕事が制限されるから、完全デトックスだよね。デジタルデトックス。これ取れるのって夕方ぐらいか。ね。ね。So a little bit of my little spiel here. On the table we have a little bit of some Hudson Valley foie gras butter. I don't need to post this. People have made it. まさかのここでお肉でした。ダメだよ、 YouTube に映せない。食べましたよね。Has snapped a spread of gear that has a lure and a hook on it, and he's trolling through the water. あ、じゃあこれは針がいっぱいついてて、針がついてるやつ。丁寧に取るやつ。なるほどなるほど。トロールはほら。底口の中層だけど、あ、じゃあこの2本のワイヤーで撮ってるよってことか。サウナもあります。あさちゃんはサウナ好きですか。これ入りたいよね。これね、寒いところで入ったら最高だよね。ねえ、ちょっと夏だし。あさちゃん、これ今何時でしょう。皆さん何時だと思いますか。今なんと9時。9時って言っても21時半。これ日が沈むのが11時ぐらいみたいです。今一番アラスカで日が長い白夜。寝れるのかな。ねえ、なんか不思議な感じするね。みんなさ、全然疲れてないじゃん。いやでもさ、今日みんないろんな料理作ったじゃん。すごかったね。何か、どこの国が一番美味しかった。全部美味しかったな。なんか本当にさ、全部がさ新鮮だったじゃん。斬新。うん、
私たち、まあ、日本ではない味付けだったりこう調味料の合わせ方だったりとかして、うんうんうん、確かにだけど決まったもう一回食べたいなって思うもの、うんうん、せーのでエビシンガポールおーペルーかペルー、うん、近かったねシンガポールのあれねあのエビのカレーペースト、うんうんうん、あれすごく美味しかったマダラがもうほんとチキンみたいにキュッてなってすごい美味しかった今日さみんな作ってくれたやつがさもうわりかしご飯に合いそうなものばっかりじゃなかった主食は欲しかったよね、うん、ご飯あのくださいって感じエビのやつもさなんかパッタイみたいなさいそうなんだよ、ね、めちゃくちゃ美味しそうでもやっぱなんかどの国の料理にも日本の調味料って出てきたじゃん出てきた塩醤油使ってたりあとキューピーマヨネーズみんなキューピーって出たしソイソースも出てくる、うん、みりん、うん、文化を取り入れようとしてくれてるのが嬉しいよかったすごいいい経験だった普段こんなにさ新鮮なさサーモンとかさ大量の銀だらとかさマダラもうあんなでっかいサイズなかなか手に入らないからやっぱりこのアラスカの豊富な水産資源っていうのに私はすごく感動した、うん、あとエビが天然だったじゃんねえ海も大事にして取る量もしっかり管理してやってるからできることだもんねそうかもそれが憲法レベルで定められていて、うん、もう70年それに対してみんなが水産もうやめようってなって他の、 あの業界の方がいいじゃん儲かるじゃんみたいにならずにやっぱ水産に残るってことはそれくらいちゃんとビジネスになってるし、うん、メリットがあって、うん、ダメな年があってもそれでも続いていくっていう人がいっぱいいてこんだけアラスカシーフードってね、みんなのシェフの腕もすごかったけどやっぱり扱ってる食材にすごく底力があったしなんかいろいろ思うことあったよねうん意外にこう日本に来てるアラスカの食材って多いってのが今回分かったからさ、うん、ちょっと見てみるとあいや、意外にこれアラスカじゃん、うんうん、で北海道いくらみたいな書いてあっても意外にこうシャケコ原料自体はアラスカ、アメリカ、ロシアみたいなものがあって、うん、最近ちょっとねロシアが入ってこないけどもそういうのが日本の北海道で加工されてる国内加工ですみたいなのがほとんどなんでそういうのねちょっと見てみると皆さん面白いと思いますぜひねアラスカっていうワードがあったら、ね、このね動画とこの大自然を思い出していただけるといいかなと思います、はい、今日はねちょっと初めてようやく食べれたねようやく食べれたあのキングサーモン、はい、また次の動画も見てね次は釣りですおやすみなさいおはようございますすっごい綺麗だよ New power? Yeah, sure. If you need a glass? Yeah. Oh, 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 すごいすごい。すごい。朝ごはん。卵何個分だろう？四個分ぐらい。いいね。ついに出発。よかったね晴れてね。すごい。Big one. Hey. すごいすごい。食べてる。ナイスは食べてる。今日も動画ご視聴ありがとうございました。ことぶき商店ではオンラインサロンことぶきファミリーサロンを運営しています。ただいま入会募集中です。概要欄の URL からチェックしてみてください。ことぶき商店ファミリーサロンでは一緒に釣りのオフラインイベントやあとは YouTube の裏側を見せたりあとは企画会議をしたり月に1回会員さん限定の商品をお届けしたりさまざまな特典があります一緒にぜひ楽しみたいと思いますので入会を募集しておりますそしてパートナー会員さんもありましてそちらではフランチャイズのオーナーさんも加入してますし一緒に商品開発をするビジネスパートナーさんもいらっしゃいますそちらは要事前審査ですのでもしよければエントリーのほどお願いいたしますということでまた見てくださいバイバイ